Тоҕо биһиги кинигэ ааҕабыт? Үүнээри-сайдаары, элбэҕи билээри, чөл туруктаах, ситиһиилээх буолаары. Айар бары маҕаһыыннарыттан хас биирдии киһи бэйэтин кинигэтин булуоҕа. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэрэ компания телевидениетигэр Өркөн өйдиэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буолабын. Бүгүн бээтинсэ, онон бары бука бары дьиэ кэргэнинэн Өркөн өйдиэн биэриибитин көрөбүт. Чэ, уну иннигэн тураммыт, биһиги бүгүҥҥү кыттааччыларбытын үөрэ-көтө билиһиннэрэбит. Ол курдук ааспыт сырыыга кинилэр олус үчүгэйдик саҕалаабыттара. Онон дьэ биһиэхэ кытталлар дьэ библиотекардар. Ол эбэтэр Дьокуускай куораттааҕы Белинскэй аатынан кыраайы кыраайы үөрэтэр библиотека сүрүн библиотекара Екатерина Васильевна Попова. Уонна кини эдэр үөлээннээҕэ кииннэммит библиотека инновационнай методическай салаатын сэбиэдиссэйэ Дария Васильевна Мартынова. Үтүө кэһэн. Үтүө кэһэн. Хайа настроение хайдаҕый? Дорооболорун дип. Үчүгэй. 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 Ааспыт сыры кэннэ дьэ хайдах туох диэтилэр дьон дьоҥҥут сэргэҕит көрбүт дуу, доҕотторгут көрбүттэр дуу? Дьон барыта көрбүттэр. Сообщение бөҕөтө WhatsApp-пыт туолбут этэ, туох баар группалар. Наһаа көрөллөр эбит да? Наһаа көрөллөр эбит. Рейтинэ үрдүк передача. Диэн санааҕа кэллибит. Санааҕа кэллибит түмүккэ. Киһи бөҕөтө көрбүт, билэр билбэт дьоммут бары. Дьэ үчүгэй. Бүгүн буллата киирсэргэ бэлэмҥит, настройгут үчүгэй. Санатабыт эһиэхэ биир көмөҕүтүн туһаммыккыт, саамай үчүгэй көмөҕүтүн ол курдук тирэх көмө диэн дии. Билигин эһиэхэ биэһэн биэһэн диэн хаалла. Онуттан дьэ ыарырҕаттахына баһаалыста көмөлөһөннөрөрүн туһанарын. Ото күндү көрөөччүлэрбит биһиги Өркөн өй биэриибит чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Онуттан бу күннэргэ олус үчүгэй кинигэ күн сирин көрдө. Ол курдук саха саарына, саха тылын үөрэтээччилэртэн, саҕалааччылартан биирдэстэрэ дьэ Гаврил Васильевич Баишев Алтан Сарын туһунан дьэ бу бэттээхэй үчүгэй дьэ бу көрөгү курдук кытаанах хахтаах, онуттан иһэ дьэ ис хоһооно баайа бу сүрдээх саха омук сайдарыгар, саха тыла сайдарыгар кылаатын киллэрбит үтүө киһи туһунан кинигэни эһиги хайаан да билиэх тустааххыт. Бу киһи туһунан. Онон дьэ баһаалыста айар кинигэ кыһатын лааппыларыттан хайаан да атыылаһан ааҕаарыҥ. Бүгүн өттө биһиги кыттааччыларбытыгар бу кинигэни бэлэхтиэхпит. Наһаа үчүгэй дии. Вот. Чэ, оттон алтан сарын туһун этэр буоллаххыттан элбэх тылы киллэрбит биһиэхэ. Дьэ, саха тылыгар бэйэтэ тылбаастаан, саҥа тыллары айан киллэрбит киһи буолар буоллаҕа дии. Вот. Чэ, ини диэн тураммыт оонньуубутун саҕалыыбыт күндү көрөөччүлэрбит. Блокноттаах, уруучукалаах буоллаххытына хорунаga бэлэм олоруҥ. Уонаттан дьэ хас биирдии биһиги кыттааччыларбытыгар бэриллэр ыйытыылары тэҥҥэ хоруйдаһыҥ, ыалдьыҥ, кинилэр тустарыгар, онон эһиги баҕа санааҕыт кинилэргэ тиийиэҕэ диэн эрэнэн тураммыт биһиги бүгүҥҥү оонньуубутун саҕалыыбыт. Бэлэмҥит? Бэлэммит. Дьэ, онон дьэ биһиги Екатерина Васильевна уонна Дария Васильевна бүгүн үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыыттан барабыт. Орто ыйытыыларга айдьабыт. Оруобуна ортото. Кэрэ. Аҕаланна. Чэп дьоттон эһиги уопсайынан бу өркөн өй оонньууга хайдах ыйытыылар туох хабааннаах ыйытыылар кэлэллэригэр баҕараҕытый? Ордук туох кэллэҕинэ эһи үөрүү этигитий? Чэ мин холобура өркөн өй оонньууга оонньуу кэлэрим эбитэ буоллар миэхэ артыыстар тустарынан хаһан баҕара интэриэһинэй эбит чэ драма да артыыстара буоллун киинэ да буоллун ырыаһыттар да буоллун ата эһиэхэ. Атын биһанаабытыгар идэбитинэн да хуруйааччылар, саха хуруйааччылара да тустарынан уонна бу билиҥҥи даҕаны олохтон эмиэ тойохуна информация буоллаҕа дьыбыт да ол оннук кэлиэхтэрин баҕарабыт. Сөп. Чаны көрүөхпүт баҕар биир эмит хуруйааччы иин туһунан кэлэрбит ду хуоҕабыт ду чаны маннык диэн билигин биһиги арый да кыратык искусствоҕа тохтоон ааһыаххайын кыратык музыката истиэххэйин онон дьэрэ баһаалыста биһиги студиябытыгар музыката холбоон эрэ улаханнык Сэрэ наһаа үөрдүгүтчэ. Аха, араһа билэр музыкаҕыт да? Ханнык музыканы? Чайковскай. Чайковскай. Лебединое озеро. Лебединое озеро. Танец маленьких лебедей. Лебедей. Наһаа үөрдүгүтчэ олох. Чоугемар ыйытыыбыт арыы аттын. Ким айбыт музыката диэн буолбатах, хомойуох иһин. Чэрэ Петр Ильич Чайковскай Лебединое озеро балетыгар ити билигин аҕай истэн аһарбыт «Танец маленьких лебедей» диэн үҥкүүтүн ханнык музыкальнай инструмеҥҥа анаан айбытай? Дьэ иһиттигитчи? Дьэ ханнык инструмеҥҥа анаан айбытый? Онуоха эһиэхэ варианнаргыт бааллар. Кларнет, флейта, гобой, валторна. Кыратык улаатыннары хаапта музыка. Эже, баһаалыста, лаһаҕын Флейта. Кларнет диэммит эмиэ маннык туох Маннык духовой. Флейтаҕа майгынныр курдук дии. Сөп өйдөөтүбүт. Хотя били туох туох диэн бары даҕаны төрдүөн кырдьык үрэр инструменнар дии көрдүгүт. Ол гынан баран дьэ үчүгэй бол аны туран майгыннаһаллар ээ. Ол гынан хаҕылынтыыр дии. Иди. Флейта буолбатах. А вот. Аха. Диэрэ. Кларнетта. Валторна. Гобой или валторна. В болон хепте. Гобой. Чисто интуициянан мин. Сепчер. Оччотугар туох кэннаа кэллигити? Гобой. Чэ В гобой диир буоллахпыт В гобой диитиит. Ону кырдык быһаарыҥ эрэ тоҕо ити ала шүө бу инструмеҥҥа ханааҕыт тохтоотой? Точно флейта буолбатах. Флейта арый нежный нежный үрдүк хоҕус буолааччы хэп. Онтон кларнет кларнет буолла маннык клавишалаах буоллайбыт да. Арый Онтон наһаа иллибэт курдук. Арый кайдара низкай туохтары буолар курдук этэ кларнет. Онто валторный вообще билбэппин мин. Оо, валторный диэн хаамай олох. Да. Чэбэ Хайдах буоларый? Кэпсээн биэрээри гынным. Сөп чэрэ? Гобой болон себебит. Чэп чэ. Бүттэ бунантан эһиги бүтэһиктээх хоруйгут. В гобой. Гобой. Чэй ыллыбыт Чайковскай «Лебединое озеро» балетыгар «Танец маленьких лебедей» диэн үҥкүүтүн ханнык музыкальнай инструмеҥҥа айбытай диэн ыйытыыбытыгар гобой диэтилэр. Сөптөөх хоруйу көрөбүт. Аха, олох үчүгэй музыкальный слухта дьон эбиккит эбээҕэ. Соһуйдум дьиммин. Ааха, онтон онно интуиция. Аа, месе бастакы ыйытыытан туоруулар ол диэн аабытын бүгүн. Ыарахан вопрос. Ыарахан. Эпкетаҕын, аа, игитиген бестен эпкетаҕын. Же, бу оттон валторна диэн дьакка маннык улахан эмиэ тимиртэн оҥоһуллубут улахан труба курдук. Ох, маннык эриллэн кэлэн маннык улахан туохтаах. Били граммофон курдук улахан маннык туохтаах маннык. Ол тыһа арыйатын буолар. Аха, арыйдатын буолар дьи. Маннык тахсар буолар. Вот, сөп дьи быһаарыстыбыт. Онон дьэ билигин искусствоны бэккэ билэбиппит биһиги биир бүтэһик көмөбүт өссө да баар. Эрэлбит онно. Уон это билиибитер, конечно, сөптер. Төрдүс ыйытыы үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыыга. Карликовай шимпанзены туох диэн ааттыылларый? Шимпанзебит карликовай көрүҥнээх эбит. Онтукай дьэрэ Лимпопо, Бонобо, Матата, Капибара. Шимпанзе. Били кып-кырачаан ытыска батар карликовай шимпанзе. Эһо наһану ол атын. Шимпанзе. Ол оны шимпанзе буолбатах. Майгынныыр Ол атын обезьяна А буолар. ол эми приматынан примат гынан баран ол шимпанзе буолбатах. Онтон шимпанзе диэн бу хаамы киһиэхэ хаамы чугас обезьяна дебет примат. Онну гынан баран кыракыя. Бу мин остуолбуттан өндөйөрү дуһуот. Уох э маннаа каралар. Хантара көрөрө хантара капибара диэхпин. Олимпопо янары истибит курдукпун. Матата енеми. Капибара. Бонобо. Карликовай шимпанзе. Күндү көрөөчүлэрбэр биһиги кыттааччыларбыт толкуйдуохтарыгар диэри билиһинэриэхпин баҕарабын. Биһиги сахабыт телевидениетигэр оттон наһаа үчүгэй Харчы диэн сериал буолахан турар дьэ өссө кэлэр нэдиэлэҕэ арааты түмүк сериялара көстөллөрө буолуо, но олох көтүтүмэҥ. Саха сирэ бүттүүнэ дьэ ол сериалга олох киэһэ 9 кэннэ бары оло дьиэлэригэр олох олороннор сериал көрөллөр диэн иһиттим. Вот оноттон Харчы диэн сериалы көрүҥ, оноттон ол сериал өссө кэлин улахан экраҥҥа кинотеатрга тахсыаҕа. Мин өссө кыратык уу иһэбин, эһиги эмиэ үүттээх чэйгитин иһиҥ, оттон кыракый тохтобул кэннэ биһи хайаан даҕаны өркүн өйөөнньуктун салгыахпыт. Кыргыттар кыратык толкуйдуу түстүннэр. Күндү угуйукка тохтобул бүттэ, онутан салгыы биһиги өркүн өйбүтүн салгыаҥ. Оттон дьэ библиотекардар Екатерина Васильевна уонна Дария Васильевна дьэ эһиэхэ үчүгэй бириэмэ тосхойдо, аха толкуйдуургутун онуттан билигин баҕас дьэ толкуйдата олорбоппут, дьэ сонно тута хоруйгутун ирдиибит, көрдүүбүт кэрэ. То биһи манна баарсан бараммыт бонобо иэҥэ тохтоотубут. Тоҕо диэтэххэ, Лимпопо диэн өрүһү кытта сибээстээх. Өрүс аата. Вы боллаана матаата ити эмиэ хантан да киирбэтэх туох. Онтон били мультикка баар этэ. Гынан баран ону ол ырыа баар этэ. Акуна матаата диэн. Гынан баран туох да бизээни онно ыллаабат этэ. Сыһына хоох этэ. Акуна матаата диэн. Капибара диэн булла эмиэ хаддара туох тыл Арый атын атын кыыл диэн өйдүүбүт. Те Б Бонова. Бонобо. Ол эбэтэр шимпанзе, кыра кээмэйдээх шимпанзе, карликовый шимпанзе бонобо диэн эттилэр. Онон баһаалыста сөп сыыһа библиотекардар логиканан бардылар доҕоттор. Онон онтуктары хэп сыыһа. Молодецтар, эҕэрдэ. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Дьэ, Опсанан эһиги үлэҕитигэр оттон библиотекаҕа элбэх хабааннаах оттон эмиэ маныаха да маарынныыр иһин биир тэрээһиннэр буолаллар булай викторина эгин бэлэмнииргит буолуо. Отон биһи библиотекаларбыт, библиотекардарбыт араас туох мероприятие тэрийэллэр. Ол курдук библиотечный уроктар, викториналар, презентациялар, мастер-класстар. Били компьютерная грамотность даже ыыталлар, финансовая грамотность бар. Даже били саастаах дьоммут телефонун хатаан туттубаттар дии, ол ону ми үөрэтэбит. Мобильная грамотность диэн бар. Ол босхо да? Ол босхо. Биһи библиотекалар Тэрээһиндер бары босхолор. Онно бу суруйааччылар кытта көрсүһүү, уонна арааһынай коллекциялаах маннык коллекция горожан диэн биһи бу Якутское ведениенан бу куорат олохтоохторун эмиэ түмэ хатыыбыт. Онно биһиги куорат легендалара, куорат коллекцията, куорат историята ол туон араһын интэриэһини көрсүһүүлэр буолаллар. Эһитини эмиэ ыҥырыахпытын наһаа баҕарабыт. Якутское видение диэбиккэ диэри биһи буоллаҕына ЦБСпыт бу маннык үчүгэй бай имена на улицах Якутска издание таһарбыппыт. Бу буоллаҕына Дьокуускай куоракка уулуссалар ким аатынан ааттаммыт диэн манна информация буолуохтарын сөп интириэһиргиир киһи. Наһаа үчүгэй Ол киһи туһунан бар, онно кини үлэлэрэ эбэтэр кини туһунан үлэлэр эмиэ бааллар. Информациялар бааллар. Бу оҥоһукпут буолла библиографтарбыт оҥорбуттара. Отой хас да сыллаах үлэ диэххэ. Бу награда бөҕөнү ылбыта. Награда бөҕөнү ылбыта. Ааспыт сыл бүтэһигэр тахсыбыта. Гынан баран үс всероссийскай награданы ылла бу издание быйыл. Самое лучшее издание егин диэн. Очонна билигин Якутскай куораппыт уулуссаларын холобур ким аатынан ааттаммытар, тоҕо ааттаммыта барта уруллаһа Уруллаһылдьар. Историята эмиэ. Историята Хаһан бери тохтом ааттаммытай, уонна тоҕо диэн вопрос эмиэ. Оннук эмиэ бар. Мен холобур Каландрашвили уулусса олоробун. Ото үлэлиир сирим була Аднакидзе уулуссата. Ола Грузия олоробун дип. Все, онтон ити Екатерина Васильевна эн эттин дьэ холобур маннык үчүгэй баай биһи тэрээһиннэри ыытабыт, ону кэлэн кыттыаххытын сөп, суруйааччылары кытта көрсүөххүтүн сөп диир эһи аха аҕа хастаах дьоннор эһиэхэ холобур көмө ол холобур түлүпүөнү даҕаны үөрэтэргэ диэн көмпүүтэри билэргэ диэн ону кини хантан булан тиийэллэр эһигини ханна Биһиэнэ биһиэхэ сайтка тахсыахтарын сөп. Сайды хантан булалар биһи билигин эһиэхэ QR код көрдөрүөххэйиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, баһаалыста эһи экраҥҥыт иннигэр QR код көһүннэ. Ини эһиги төлөпүөҥҥүтүн даҕайыҥ. Оччотугар инни кидэххэ информация булаллар да? Да. Онно буллаҕына туох баар буолар мероприятиябыт афишата бар. Туох баар проекттарбыт тустарынан информация бар. Онно услугаларбыт. Услугаларбыт, библиотекаларбыт ханнык адрестарга Дьокуускайга тураллара бар. Электронный каталог бар. Электронный каталог, уонна электронная библиотека диэн бар. Электронный версия полнотекстовой бу электронный копиятын кытта билсиэхтэрин сөп. Сөп. Чэки курдук, үлэхтэн хамнаскытын чөбаты билиһиннэрдигит, махтал. Услуга не хақылыты туох болар? Өҥө. Өҥө диэн да. Атын өҥө диэни билэбин эп да. Оҕам өссө биир тыл бар. Бағар хэпэ битте сыыһа битте ду. Ол арааты сыыһа Соболоҥ диэн тылы истибиккит да. Арыйатын. Соболоҥ диэн тугуй? Соболоҥ диэн киһи ола туора гыммытын, онно төлөбүрэ. Төлөбүрэ жертва, туга дип, төлөбүрэ дип. Манньата. Аатаннук. Манньата төлөбүрэ диэбит курдук. Сөп сөп. Атаҕын соболоҥо Онно ким буолар аха сөп сөп. Чэ чэ хахабыт тылын бары билиэххайыҥ инник эмиэ билбэппит биллэн турар элбэх тоҕо буллаҕа. Онтон ити үчүгэй баайтак бэйэ икки ардыгар кэпсэтэҥҥит быһаарсыҥ инник биир санааҕа кэллиҥ. Чэ уоннаттан наһаа үчүгэй эһиэхэ билиин аҕай Дьокуускай куорат историятын туһунан кэпсэтэн ыллыбыт онуоха ровно сөптөөх ыйытыы кэллэ. Дьэ эрэ болҕойобут. Бэһис ыйытыы хэптэ манна сөпкө хоруйдаатаххына үрүҥ көмүс ылаҕыт. Үрүҥ көмүс мэтээли. Олох Екатерина Васильевна үрүҥ көмүс илин кэбиһэрин оннугар манна үрүҥ көмүс мэтээли кэтэҕин хэптэ. Чэрэ Саха сиригэр саамай бастакы медицинскэй үөрэх кыһата. Ыаран хаалла да. Чэ буоллун. Аны манна биһи нууччалыы ыыттыбыт үөрэх кыһаларын кыайан тылбаастаабатыбыт. Ол диэтэр наһаа уһаан кэҥээн хаалар биһи маны кып-кыракый бутуохпутугар баппат эбитэ. Ити уруһуй графикабытыгар баппат. Онон дьэ истиҥ Саха сиригэр саамай бастакы медицинскэй үөрэх тэрилтэтэ ханныгый? Варианнара Якутское медицинское училище, Якутская мужская фельдшерская школа, Якутский сестринский пост, сестринский, да, ага, Институт благородных девиц. Так, училище кэнники буолу? Самай медицин, самай бастакы медицинскэй үөрэх буолар буолла ди. Якутская, а то мужская фельдшерская диэн. Үйэ хаҕалыныыта Якутская мужская фельдшерская школа диэн баара. Эти Хайдары онну курдук өйдүүбүн хэп. Ага. Сэрии иннинэ да? Аҕа дойду иһитиннэ ду? Ол хаана ду? Ол иннинэ. Ол иннинэ дии. Ол иннинэ курдук. Сестринский пост. Якутский сестринский пост. Институт благородных девиц. Оттон бу г буолуон сөп курдук. Ти дьиҥэ гынан баран биһиэхэ баар это дуу диэбит курдук ти. Благородный девицалар бааллар этэ дуу. А, ну вот, диэбит курдук. Диэбит курдук баар этэ. Саха сиригэр харбах курдук. Так, сестринский пост. Били аан бастаан урут эр дьоннор үөрэхтээх буолар этилэр дии. Ойун Оттон фельдшерская диэн диэбэт да сразу. Фельдшердери таһарбыттар доччоҕуна. Так, Якутский сестринский пост. Көмөлөөххүт умнумаҥ. А то бу иккини хаалларан кэбиһэ дии быны уонна выны. Онно биһи хайыы олоробут икки өттүгэр хатайданан. Да. Якутская Баҕар биһи компьютерга мужская, мужская фельдшерская школа. Саха сиригэр самый бастакы медицинскэй үөрэх тэрилтэтэ. Мужская диэн бар этэ да. Бар этэ да. Биһи көрүчү бат. Бар курдук өйдүүбүн. Мужская диэн бар этэ да. Бар курдук өйдүүбүн. Сестринский пост. Мин бу диэхпин наһаа баҕарабын. Гынан баран көмөбүтүн туттабыт да. Ото биккин хаалларын кэбиһэ дии быны уну быны. Баҕаратына хааллар я. Баҕаратына хааллар. Атын хааллар дии. Чача олыахха дии. Симир кэнники вопрос бутиват да туохха. А бу өттөн Бу турга. Манна хепке тайдаханаттан үрүн көмүс ылыы дии булла. Чэһэп. Очолабыт. Онну кэбит. Көмөбүтүн туттабыт. Септері, онон биһиги бибилиэкэрдэр быт бүтэһик көмөлөрүн туһанар буолулар. Онон де биэһэн биэһэн диэн көмөнү компьютер баһаалыста икки сыыһа хоройу туоратын кэбис. Маннык хаалыы диэбитим дии. Да? Тоёхна итиккини мы исключили же сразу. Училище и вот это да институт диэн. А вы иккини хайаан да хаалларар диэн. Дьэ болду. Эн туох диэхинэ Мин олох истибэтаам кыды бу мужская диэни да, Мин но истибитим. Эн истип булахына хайакка. Оччоҕуна. Эринэҕин. Эринэбин. Сестринский пост туһунан Буоллун тойохына хаһан баарар эр киһи билбэппин эр киһи маннык бастакы туох буолааччыбат да тугуор. Үөрэххэ. Үөрэххэ барытыгар. Мессина тем более буолар аһыта. Сөпчөрө. Екатерина Васильевна, мына Дарья Васильевна, пожалуйста. Эһиги тосун түмкө келлигити? Б. Якутская мужская фельдшерская школа. Якутская мужская фельдшерская школа дейт, да? Че? Мужская була, мужская була, алар була бит. Саха сиригер самый бастакы медицинскэй үөрэх тэрилтэтэ дьэ ханнык бул дьаһаныгыты. Оттон доҕоттор. Ыраахтааҕылаах Россияҕа дьэ аҥардас ити өрөбүлүүсүйэ дэнниригэр онноор ити ыраахтааҕылар кыргыттара хайыылар этилэри? Сестрэлэр Сестрэлэр буолаллар этилэр. Милосердие бөҕөтө эгин. Эти да туохха мировая войнаҕа дии. Дьиэ. Онно госпиталларга баран Төһөлөөх үлэлииллэр этэ. Сиэстэрэлэр. Медсестра курдук билиҥҥинэн. Ону эһиги ону хайаан туран мужская диэтик Тохтар. Мужская диэтик. А, компьютерин олох бартын быһааран олорор, дьылҕаҕан бартын быһааран олорор Екатерина Васильевна. Все-таки эр киһи диэн тох быһаардыбытчы. Үөрэххэ бастакы. Арида сыыһа толкуйдаатыгыт? Уонна школа диэн. Школа диэн. Туох буолбатах. Училище да А, школа. А бу биирин була пост диэн. Бу биирин пост диэн. Пост бағас бар боҕо буллай. Пост эрдэттэн симбир раһата инник тиен хайыр баллахтай санитарка медсестра баара болу. Ону тоҕор эһиги не диэн тураңыт мужская фельдшерская школа диэтигит. Көрүөххэ сөптөөх компьютер хоруйу компьютер баһаасы көрдөрчө. Самый сөп. Манна олох сүрэх ыарыы тоҥорорун булу мин эһигини. Тыынча 906 сыллаахха дьэ этэриллибит эбит. Ван Гродскай диэн киһи арыйбыт эбит. Ким диэти? Ван Гродский. Ван Гродский. В. А. Ван Гродский. Поляк той туора болу да. Оннук булу дии арыйбыт. Сөп, онуттан дьэ Аридача эҕэрдэлиибин үрүҥ көмүс мэтээли ыллыгыт кыраты уута иһэ түүн кыраты уоскуйун ньиэрбэҕитин ин уоскутун кырдьык хэп адреналин бөҕөтө булла манна күндү көрөөччүлэрбит бу быһа эфиргэ чахчы студияҕа кэлэн бүтүн саха иһирэ бүттүүнэ көрөлордоҕуна биллэн турар кырдьык киһи долгуйар уонаттан билэргин да эмиэ умнан кэбиһиэххин сөп ити барыта биһиэхэ билиини тургутар өркөн өй оонньууга итинник буолар Ото дьэ, билиин эмиэ эһиги эмиэ түргэн оҥосто үүттээх чэйгитин куттан кэлиҥ, уонуттан кылгас тохтобул кэннэ биһи хайаан даҕаны эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Өркөн өй биэриини салгыы көрөбүт. Саха саарына Гаврил Васильевич Баишев Алтан Сарын туһунан бу тоҕус этиҥ тойуга диэн наһаа үчүгэй кинигэ айар национальнай кинигэ кыһатыгар таҕыста доҕоттор. Хөп. Биэрииби саҕан биһикини туһунан кытта билиһиннэрбиппит. Кини элбэх саха тылын айбыт киһи буолар. Бу биһиги туттарбытыгар киллэрбит киһи буолар. Саха суругун кэмитиэтигэр саҥа тыл, саҥа өйдөбүл быһыытынан бигэргэтиллибит тыллар диэн баар эбит. Алтан сарын терминнэрин мунньан оҥоһуллубут тылдьыт баар. Манна барыта кини 207 тыла баар эбит, баһаам эбит. Вот, холобур, дорҕоон звук диэн кини тыла эбит. Кини киллэрбит тыла эбит. Дии, холобурна. Оннооҕор айылҕа диэн тыл, природа диэн тыл эмиэ кини киллэрбит. баара буолу махтал. Хеп, хуох, махтал хуох, махтал эрдэттэн баар бэйбит тылбытыгар. Холобур, айылҕа диэн тыл олоҥхоҕо хуох үһү. Бу алтан сарын айбыт тыла. Дьикти бодахта да. Аа, хеп. Холобур, манна дьылҕа диэн бу аха, дьылҕа диэн эмиэ кини судьба диэн. Оччо кини элбит булуда чутугар. Наһаа дьикти бу. Сөпчө онон манна туох чыһырыллыбыты өссө бидэтэбит алтан сарын терминнэрин мунньан оҥоһуллубут тыл дитиэ. Манна олус элбэх хаха тыллара бааллар көрүҥ доҕоттор бу. Курица диэммит табык диэн. Аа. Чэти курдук эп элбэх хоһоон диэн стих аха элбэх дьэ бу кинигэни баһаасы хайаан даҕаны аахтаххына мин көрдүн кинигэни арыйдым даҕаны оло аралдьыйан хаалан иһигэр киирэн хаалабын эһиги бэйэҕит өркөн өйгүтүн көрүҥ диэн баран манна кинигэбин көрөн ааҕа олоруохпун сөп Сөһөп. Биһиги кыттааччыларбыт Екатерина Васильевна уонна Дария Васильевна дьэрэ кыһыл көмүс мэтээлгэ кэллигит тоҕотто дьэрэ. Онон бэлэмҥит? Бэлэммит. Бэлэмҥит уонна биир даҕаны көмөҕүт суох бэйэҕит олох өркөн өйгүтүнэн эрэ. Аха, чонон дьэ бастакы ыйытыыны биэрэбин. Онон дьэ маарын эһиилиттэн холобур музыка туһунан ыйыппыт буоллахпына билигин живопись туһунан ыйытабын сөп да. Уоннатан олох аан дойду искусствотыттан дьэрэ көрүҥ эрэ эһиниитигэр манна хааска көрдөрөбүн дьэ бу Италия биллиилээх худуоһунньуга Караваджо. Эп да. Караваджо бу бэйэтэ аны өссө биллэр уруһуйун көрдөрүҥ эрэ манна фрукталардаах, эгин дьэ бу виноградтаах бу эдэр уолаттары бааллар. Бу тоҕо элбэх сааҥҥа этэбин, тоҕо диэтигэ бу биир көрүҥэ, өссө да элбэхтэр бу элбэх көрүҥнээх уруһуй сөп да. Чэ бу кини уруһуйа, бу уруһуй эһи баар көрбүккүт буолуо. Манна курдуктар возрождение кэминээҕилэр бааллар. Сөп да. Дьэ, Италия биллиилээх худуоһунньуга Караваджобутун төттөрү төнүннэрэбит, бэттэх аҕалабыт. Яһа бу Караваджоны көрөн кэбиһиҥ. Бу олорор. Дьэ бу Караваджо аата кимий? Онон эһиэхэ варианнар. Чэрэ. Леонардо, Микеланджело, Рафаэль, Тициан. Рафаэль, да? Караваджо. Леонардо Янатын, да, художник. Караваджо аата ким диэний? Тициан диэн эмэ туспа художник баар. Неген бар. Рафаэль Караваджо. Италия, Италия дии. Бу барыта итальянскай ааттар аха. Озаманнык ааттаах художниктар бааллар ды? Бааллар. Бааллар. Да. Леонардо да Биллиилээх Винчи. Леонардо да Винчи, Микеланджело бар. Буонаротче. Вот Рафаэль диэни Тициан диэн туспами бар. Художник. Италия биллиилээх Рафаэль диэн бар ду? Караваджо. Рафаэль Караваджо. Циан Караваджо. Циан Караваджо. Рафаэль Санти диэн эмиэ бар. Леонардо Ди... Ой. Да Винчи Ди Капри Леонардо да Винчи. Севчере. Микеланджело Буонаротти диэн бар да. Барда бааллар хепте. Мин ити Белоуса барда эти олорор дии ханаамаҥ тоҕоттор. Манна иһэ истээх хепте. Леонардо Караваджо. Леонардо Караваджо буолбатах прям слух режет. Микеланджело Караваджо. Эмиэ. Рафаэль или Тициан диэн. Рафаэль Караваджо, Тициан Караваджо. В эбэтэр Г курдук. Рафаэль или Тициан. Эн Рафаэль диэханыгын да? Тициан атын да? Караваджо. Караваджо, Тициан. Тициан диэн хаттара туспа бар курдук өйдүүбүн дии худуоһунньук. Флоренция. Хириэн хараан көрөм ханнык аат барсыах курдуй? Рафаэль. Рафаэль диэмитэ. Рафаэль. Чэ. Аха, Екатерина Васильевна уонна Дарья Васильевна. Эһи, туох диэн түмүккэ кэллигитий? Рафаэль диибит. Рафаэль. Рафаэль диигит. Тоҕо Рафаэль диэтигит? Төхне бу ат Бассар да? Бассар диэн батар. Бу баллаана маннык аттаах, холобур бу туспа аттаахтар дииллэн аарда айын да биллэр худуһунуктар бааллар. Онтон бу бу Рафаэль диэн олох туспа баарын өйдөөбөппүн мин. Сөп. Онон эһиги хоруйгут Рафаэль Караваджо. Рафаэль Караваджо диэн ыллыбыт биһиги. Уонна көрөбүттэрэ биһиги аан дойду музейыгар бардахпытына Рафаэл Караваджо диэн худуоһунньук үлэтин көрөр өйүппүттүү хуа өйүппүттүү. Оннук худуоһунньук үлэтин көрдөрүн диэтэхпинэ биһиэхэ булан биэрэллэр эбит дуу, хуох эбит дуу. Рафаэль Караваджо диэтилэр. Сөптөөх хоруйу көрүөххэйиҥ. Микеланджело Караваджо. Караваджо дии. Ата Микеланджело да? Микеланджело диэн эбит Олох кыранан чону доҕоттор кыһыл көмүс мэтээлгэ наһаа үчүгэй үктэнэн киирэн бараммыт туораатыбыт. Ол гынан баран үчүгэй көрдөрүүлээххэ үрүҥ көмүс мэтээл хэппэ. Үрүҥ көмүс мэтээли биһиэхэ мимээнэ ылбаттар. Ырыасын көрөөччүлэрим мөҕөр буолан эрэллэр бу Белоусов бронзан кытары ыараабыт дииллэр, ыйгыларын дииллэр. Чэ билбэтим оттон биһи биэриибит хаһыс сылын ыытабыт. Ол тухары киһи иитиллэн үөрэнэн таһыма үрдэн иһатаах була. Куруук наар оҕо уһуйаанын кудук таһымҥа ыйытыылары биэрбэт буллаам. Дьонун ыйытыыларбыт кырдьык ыараан иһэллэр. Эп, онон дьэ Екатерина Васильевна уонна Дарья Васильевна наһаа үчүгэй бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар биһиги биэриибитин киэргэппиккитигэр ис сүрэхтэн махтанан тураммын эһиэхэ дьэ үрүҥ көмүс мэтээли аан бастакынан туран дьэ түөс күтүөр кэтэрдэбин. Наһаа үчүгэй дьоннортон биллэн турар. Халгы бу үрүҥ көмүс үрүҥ көмүс мэтээлгитин эһиги өссө тупсаран кэлиэххитин сөп. Кыһыл көмүс мэтээлгэ ону олох аныгы сырыыга олохтоҕуна долгуйбат да буоларгыт, билигин бастакы кыттааһыҥҥыт буолан долгуйаргыт да буолуо. Сөп онуттан эһиэхэ дьэ бу бүгүн аҕай алтан сарын туһунан наһаа үчүгэй кэпсээтим. Онуттан дьэ эһиэхэ бэлэх уунабын. Пожалуйста. Сөп, онуттан үлэҕитигэр хамнаска ситиһиилэри эһиги үлэҕит эмиэ биһи үлэбитин кытта ханыылаһар эбит, дьоҥҥо билиини биэрэр, дьоҥҥо өйүн-санаатын уһугуннарар. Онон дьэ бу эппиэт эппиэтинэстээх үлэҕит олох ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Элбэх ааҕааччыны уонна үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Доруобуйаны, самый главное. Сэр дьонунан эһигини атаарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, чэки курдук биһиэхэ Екатерина Васильевна Попова уонна Дарья Васильевна Мартынова диэн библиотекардар кытыннылар. Сөп, оттон баһаалса иккис кыттааччыларбыт биһиги үөрэ-көтө көрсөбүт. Дьэрэ биһиэ кимнээх кэллилэрий доҕоттор? Туяра Жиркова, Туяра Анатольевна Жиркова. Ага. Үтө кэһэнэн. Ага, биһиэхэ четтон уопсайынан уонна Станислав Афанасьев. Наһаа үчүгэй Күндү көрөөччүлэрбит сэтинньи ыйга биһиэхэ Сайына баһаалыста администраторбыт ыстакааннарын чэ билигин тохтобулга барыахпыт оннулар таары хэп да хэп да биһи быһа эфиргүллүүт онон бары барыта буолар күдү доҕоттор аха уонуттан туос сиэргиммытым хэтинньи ый биһиэхэ оттон байанай ыйа маны хэргэ оттон олоҥхобут ыйа уонна дьэ баар суох хоҥкунас хомуспут ыйа буолар онон биһи бүгүн дьэ хомус музейын үлэһиттэрин ыҥырдык дьэ ол курдук өссө төгүл санатабын Туяра Анатольевна Жиркова уонна Станислав Николаевич Афанасьев. Үтүө киэһэнэн. Аха, хайдах дьэ кэллигити дуо эбитер олох биһиги эһиэхэ хайаапка би олох эппиппитчи хомус күнэ онон дьэ үлэһиттэргитин ыытын диэбити эһигини олох ыыттылар дуо? Оттон Станислав Николаевичтыын Евдокия Павловна кэлиэхтээх этилэр. Онуттан кэккэ биричиинэн кыайан кэлбэтэҕин иһин оттон бу оттон кэлиэхтээхпин күүс-көмө буолуохтаахпын диэммин оттон кэллим. Хаатты билиим чалхай да буолбатар. Ол ону куота Хаам главное өйүү көмөлөһө дие. Тугу билэрбинэн дие. Өйүү көмөлөһө тугу билэрбинэн диэн. Дьэ, хата үчүгэй буолуо. Сөп оттон Станислав Николаевич сонно тута хөблеспитин дуо? Оо мин барабын илиим аны ууммутун. Это Михаил Холуор это начальство Наталья. Оттон оны то бу программаны передачаны эрдеттин истэбин. Это холоно көрөкө. Аха. Дьэ үчүгэй эбит. Уна кыратык өссө бириэмэ бар. Кыратык билиһиннэрин хантан хааннааххытый ким кимтэн? Икки мен хаҥастарбыт. Мин майабын Туяр Анатольевна Табаҕа. Мен 2019 сыллаахтан үлэлиибин хомус. Аха, то Туяр Анатольевна. Мен 16 сыллаахтан үлэлиибин. Онуттан үлэлии билигин оттон мен холобура быыстапкалыыр салаа аҕа үлэлиибин, оттон бу кини фонда үлэһитэ буолар. Ыйы булду. Бу не специалин үлэлиибин. Сөп. Хас икки ый булду. Наһаа үчүгэй. Дьэ, халгы өссө билсиэхпит. Ото дьэ күндү көрөөччүбүт билин кыракый эмиэ тохтобулга барабыт. Ол кэннэ оло дьэ биэрии бүтүөр диэри лаҕаччы олоруохпутунан кыратык тулуйун кэтэһиҥ, угуйугу көрүҥ уонна биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит дьэрэ, оттон угуйуктарбыт бүттүлэр, биһиги бу күннээҕи биэриибитигэр тахсыахтаах. Онон дьэ салгыы өркөн өй диэн биэриибитин биһиги салгыы ыытабыт. Онон эппитим курдук Хомус музейын үлэһиттэрэ кэлэн олороллор. Дарий Туяра Анатольевна уонна Станислав Николаевич. Оттон эһиги оонньуу быраабытын кыратык билиһиннэриим дии. Уопсайа 15 ыйытыы баар. Онтон биэһэ чэпчэки. Ол эбитэ боруонса битэ. Бастакы биэс чэпчэки. Онтон аны биэс орто ыйытыылар кэлэллэр. Ол орто ыйытыыларын үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыктара. Уон өссө биэс уустук ыйытыылар хаалалар. Ол кыһыл көмүс мэтээл ыйытыылара. Сөп. Уопсай 15. Уон оттон самай главное эһиэхэ чэпчэтиилээххит. Ол курдук көмө бар. Тирэх көмө диэн ол право на ошибку диэн. Ону туһаннаххытына сыыһа да туһун эппитээтэххитинэ хин биһалгыы киирсэҕит. Уона иккис көмөҕүт биэһэн биэһэн диэн. Ол эбитэр икки сыыһа хоруйу туораталлар, икки хаалар, онтон сөптөөҕүн талаҕыт. Өйдөөтүгүт дии? Сөп, онуттан доҕоттор, сыыһа хоруйдаатыытта бүттэ, быраһайдаһабыт. Туран таххан бараҕын. Бастакы жек тохтон манаҕан иһин да бастакыттан Оннук түгэннэр биэҕэ буолан тураллар. Бастакы ыйытыыттан Ата буолар аха. Онтон бастакы бар же тирэҕи туханнахпына иккиспэр тиийэ алар буллаам дии. Аха, оннук. Чоҕона иһин иккиске тиийбит курдук буолар буллаам. Дьэ, чэ үчүгэй. Чэ, онон бэлэмҥит? Бэлэммит. Онон оонньуубутун саҕалыаҕын доҕоттор. Дьэ, күүтэн кэтэһэн олороллор бу Сөп, чэ, бастакы ыйытыыбыт, чэпчэки ыйытыылар. Дьөһөгөй оҕото диэн тугу ааттыылларый? Сүөһү, сылгы, киһи, ыт. Сылгы. Сылгы. Көмө туһамаппыт да тирэх көмөбүтүн? Сылгы. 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 Сөп, Туяра Анатольевна олох сылгы диэтэ. Онон дьэрэ сылгы диэни ыллабыт Станислав Николаевич өтө хөбүлэһэр бөҕө буолла. Дьэ көрүөххэйиҥ сылгы ду, сылгы буотах ду. Сылгы саамай сөп. Дьөһөгөй оҕото диэн сылгыны этэллэр күндү көрөөччүбүт оҕолоргутун эмиэ хайаан да үөрэтиҥ. Оскуола оҕолоро баҕар билбэттэрэ буолуо кыра класстар. Дьэрэ салгыы барабыт. Бу үөннэртэн хайалара дьааттааҕый? Туох дьахай? Дьэрэ удав, улитка, скорпион, краб. Скорпион. Да? Улиткаҕа точно хоох. Кини маннык хаамар, киһи сирэйинэн хаамар. Да. А то кини маннык туох таһара дии? Слизь, который увлажняет. Сыран. Ага, сыран. Онтон краб, ох, силлэр. Удав быллаана эриэн бытта. Эриэн кан баран. Кини удави гынар үлүһүн удав диэн буллабытта. Скорпион. Да? Скорпион. Чэ буолла. Сөп, Станислав Николаевич Лов Скорпион диир, онон биһиги Скорпион диэни ыллыбыт көрүөх хайыҥ. Сөп тус сыыһа дуо? Саамай сөп. Ото биһи манна биллэн турар, ити удаавпытын дьэ моҕой диэри гыммыппыт, эриэн үүн диэри гыммыт, анан тугайбыт баҕар кырдьык мөккүөрдээх кырдьык атаайын буолан хаалын сөп. Онтон удаав диэтин ити эттиги чигичик. Аха, бэйэтэ күүһүнэн эриэн өлөрөр диэн дьэ. Онон биһиги нууччалыы ыыттыбыт күндү көрөөччүлэрбит баһаалыста баалаамаҥ. Сөп. Үһүс ыйытыыбыт Ликбез диэн тыл суолтата тугуй? Пожалуйста, көрүҥ эрэ. Ликбез суолтата тугуй? Ликвидация безработицы, ликвидация безграмотности, ликвидация безбрачия, ликвидация бездарности. Ликбез диэн онтон били үөрэтии диэн дии ликвидация безграмотности диэн. Ликвидация бездарности диэн буотахтар. Это дар диэн оннук безграмотно дар диэн бэриллэр була дии. Оттон ликбез диэн үөрэтии диэн дии. Үөрэтии да? Ага, ликвидация безграмотности. Ликвидация безграмотности. Ыллыбыт. Уонна көрүөхайын ликбез диэн ликвидация безграмотности диэн буолар эбит суоҕа көрүөхайын. Самай сөп Туяра Анатольевна, Туяра Анатольевна бу тохтобул кэмигэр эпитин димиин аҕам көрө олорор диэбитин олох. Аха, көрө олорор. Да. Аттын калыы олороро буолу. Да. Олох биирдэ да көтүппэккэ көрөр өркөн өйү. Биһиэхэ оннооҕор этээччи өркөн өй кэлли холбоон НВК-ны диэччи. Тыы, наһаа үчүгэй. Аҕаҕар биһи олох бирибиэппитин эҕэрдэтин ыытабыт уонна махталбытын биллэрэбит. Куруук эрэллээх көрөөччү буола хааларыгар баҕарабыт. Төрдүс ыйытык сөпчөрө ханнык таҥас кыһын кэтиллибэтий? Эһини итиэ дьэрэ таҥастар бэргэһэ, үтүлүк, тирэҥсэ, баккы. А, кыһын кэтиллибэтий. Бэргэһэни кэтэбит, үтүлүгү кэтэбит, баккыны тем более кэтэбит. Тирэҥсэ диэн тугун билбэппин. Гынан баран методом исключения тирэҥсэ диэн буолар булач. Святослав Николаевич билэҕин да? Билэ, билэ. Тирэҥсэ диэри. О, тирэҥсэнеттен билэҕин да Святослав? Та быһа кылаан билэбин кынан баран. Ото быһа кылаан туох буолуй? Та чараас соҕус таас. Чараас соҕус. Ханна кэтидиллэр эти? Та тирэҥсэ били статуны курдук буолуо сис паппала бас ыһыктын сөп. Сыһыахтан сөп дии. Сөпсөрө биһиги тирэҥсэ диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйиҥ. Ханнык таҥас кыһын кэтиллибэтий? Тирэҥсэ диэтилэр. Көрүөххэйиҥ. Саамай сөп молодецтар тирэҥсэ диэн сайыҥҥы таҥас буолар. Бу биһиэхэ өссө ааспыт айар сезоҥҥа көрөөччүбүт ыйытыыга этэ да. Кини маннык диэн ыйыппыта. Ити биллэр ырыа баар дии. Үрүмэччи үөрүн курдук, арыы дьэҥкир халлаан курдук Аркадий ырыата сахам күтэ. Онно тирэҥсилэр диэн тыл баар ээ. Тирэҥсилэр оһуор үктээн киирдилэр. Этэрбэс. Этэрбэс, чараас этэрбэстэр. Вот. Сайыҥҥы этэрбэс. Чэрэ, үчүгэй баатык бэһис ыйытыытыгар кэллибит. Манна сөпкө хоруйдаатаххытына эһиги боруонса мэтээли ылаҕыт. Чэрэ. О, так, Россия хайа республикатыгар аан бастакынан Ийэ күнэ бэлиэтэммитэй? Тыва, Бурятия, Калмыкия, Саха сирэ. Ханатабыт, бу өрөбүллэргэ Россия ийэлэрин күнэ буолар. Онон бука бары күн күбэй ийэлэри дьэ бу кэлээри турар бырааһынньыгынан эҕэрдэ Ото Саха сиригэр алтынньыга бэлиэтиибитти. Бастакы биһиги Саха сирин бастакы президена Михаил Ефимович Николаев уурааҕынан биһиги үһүс баскыһыанньа буолаҕа этэ. Алтынньы үһүс Алтынньы үһүс өрөбүлэ. Онон мин эмиэ просто толкуйбунан, логикабынан толкуйдаатахпына Холобура бу атыттарга бу бэлиэтээри сылдьаллара буолуо дии. Онтон биһиэхэ бас ол иннинэ алтынньыга уже буолар. Бэппин. Тохта бэ. Бэлиэтэммитэй. Россия хайа республика аан ийэ күнэ бэлиэтэммитэ. Ураах таһаараннар, баҕар кинилэр биһиннибитинэ ураах таһааран бэлиэтиир буолбуттара буолуо да? Да диэн ыйытыыти арыйда инник. Аа, мин буоллаҕына күнүнэн Хо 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 хо. Баара дуһуоҕа да атын улуустарга диэстим, атын регионнарга баара дуһуоҕа дүппэтим. Е. Тынан хайыгытый? Көмө туһанаҕыттуу этэн көрөҕүтту. Отон биле туохпут баар эдьэ. Тирэх да. Онто же өссө ыарахан ыытыгар кэлиэхтэр дьэ манна. Бахаты маныл батақпы бронзата да оқ төннөөх түүт була. Манна тирехтен Отто бу- бронзалаах төннөбүт деген буолар. Хәрейен көрө хайда хараты били Отто мен нучулый тыл саха- бар ди. Риск благородное дело диэн. Бастан ие күнэ белетеммитей. Ахайыққа. Россия хая өрөспү Россия хайы республика аан бастыкынан ие күнэ белетеммитей. Мehen абар саха сиригер диһаныбын. Туга туукада туһаныqqa. Да? Туһана да? Да. Станислав олох таңара сэрэҕэ хөбүлүү диэби курдук. Мен этиэм этэ олох этиэм бар. Эн эн булахан ыытар гына? Саха сире диэм этэ. Ону ким мэһэйдиири этиэхтэн? Онтон Неме дейін. Да, Станислав. Терең себетен туһана. Эй, туукадан туһана. Биле туукадан подсказка туһана. Тирэх көмөбүтүн Терех көмөбүтүн. Тирэх көмөбүтүн туһанап Туһана таччотугар. туһана. Ча туһаныакка Туһаныакка же Бронзалаах эр буолуох бута ки да ну була Була Манык чем синица в небе, чем Чем журавль журавль. в небе, синица в руках болар була Сөп. бронзалаах болар. Онну көдүкчү. Ча болду. Ола бронза металли хатырга ылбык киһиге. Чеп чонун күндү компьютер бит эн бартын эһиттин, онон баһаалыста жери биһи кыттаачылар бу көрдүһүүлэрин жери толор эре баһаалыста же тирэх көмөнү туханнылар. Онон же эһиги бэйаат ханны Мен саха канаага. хере дейм. Хака хере диибит төчүтүгөр, хака хере Ата диэн. диэхха тыһын бит терехтээхпит. Хим бит тирехтээхпит. Терех терехпитин туһанан туран, бэйбит көннөрө хабалаахым тэн. Аха. Хака хере диитте. Түбүн Аа. Калмыкия инди хумарым. Аа. Чахатак Та терехпитин туһанан тураммыт, мен Калмыкия дьон туяран туран саха хере. Отоно биире тиэхтээхит, уопсай Биире тиэхтээхит. уопсайга тиэхтээхит. Саха хере дейм. Хака херен, хака херен. Саха хере диэтилер, аха. Саха херигер кинилер ханааларыгар бүтүн бу Россия курдук улахан дойдуга ие күнүн аан бастыкынан саха сирен олохтоохторо белитээбиттер диэн бүгүн биһиэхэ кэпсиилер оллор. Онда кэпсээнэ биттер. Онто баһаалыста күндү компьютер бит септээх хоруйу көрдөр. Баһаалыста. Теги. Самый сеп әгәрдә. Биһиги хакалар олох этегил впереди всей планеты дип курдук. Олох иники көңө хәлҗәбит. Молодец татыбыт. Ага күнэ мен саха херигер бастаан болду. Онон Онтон булланы же Россия бар. туярын туны олох инигин бери хоттайтын олох. Хоок мен олох патриотпун хакам хере дии олуруктайт. Оннук була. Ди, онон була эһиги чүй хамы чүй көмөтөн туханныгыт. Ча болду, главное бронзалаахпыт. Би үһүс кытаачылар би билимнер да. Жер. Билимнер. Сеп, се, салгы өрүн көмүс металге кийди бит. Дәрә. Утехин, утехин әгәрделибин. Бронза металл ылдыгыт олох. Үчүй. Куранах барбакыт. Сеп, сеп же оны өрүн көмүс металл бастыкы итиге. Баалыста. Балыктаах киэһэтэ диэн биллэр ырыаны ким айбытай? Анастасия Варламова, Валерий Ноев, Виталий Андросов, Галина Шахурдина. Галина Шахурдина. Мен балыктаахпын төрөбүт сирим. Ага, да? Мен хаҥас балыктааҕа, ха. Ага. Галина Шахурдина. Айбыт. Итере. Бу, бу манна миэхэ бу хаҥара олороллор, хэ, бу. Уну этэллэр. Бу бронза барыктааҕа дииллэр бу итиити. Онто дьэ күлэн ыллым. Хэ, Галина Шахурдина. Галина Шахурдина. Аха. Ити мин төрөбүт дойдум балыктаах туһунан. Балыктаах киэһэтэ эмиэ хаҥас балыктааҕын туһунан. Ыры. Аха, ошону бу ити, бу нинэ ити таа чэпчэки буолалар, да? Оттон миэхэ бэбэр да. Э, баҕар биир дойдулаахтар буолаҥҥа чэпчэки буолла. Ото биир Ото хин дойдулаахтар, билдибит биир кыыл, дойдулаахтар буоламмыт чэпчэки это бу Атын- бу маны хин биир Баар билэбит. манна холобура атын улуустан кэлбит кии бар билии хуойда. Баар буолуо. Галина Шахурдина. Но биһиэхэ биир дойдулаахпыт Биле ким ылыр этэ кенин кэлин. Кимете? Нарьяна Ко. Нарьяна. Нарьяна Ко. Сөп. Чонон же эһиги хоруйгут балыктаах киэһэтэ диэн биллэр ырыаны ким айбытай? Галина Шахурдина. Галина Никитична Шахурдина. Көрө хайын. Самый сөп, самый сөп. Әгәрделиби жәдин сүгей, бәйәл биде айыр үлерин шүйдік әндеппәкке билерге теме хайғаллақ сол. Аха сүгей. Сөбиһиги эдер көрөөчүлэр битигер эмиэ ханатабыт, кини керемессүйүнүн көрдөрөбүт. Наһаа үчүгэй Саха Республикатын народнай артыга үрдүгааты ылбыта. Хомойуох иһин быйыл биһиги кэбиттэн барбыта. Чэрэ, үрүн көмүс метел иккис ыйытыытыгар киирэбит. Сомоҕо домох. Төһө билэҕитий сомоҕо домоҕу? О, Евдокия Павловна баар оту билиэт. Да, Кэлбитэ буоллар. да. Чэрэ, Кыычыкын оҕуһун баһа буоллаҕай диэн сомоҕо домох суолтатын быһаарыҥ. Истибикит онугу? Истэн, истэн, истэн. Кыычыкын оҕуһун баһа буоллаҕай диэн. Аха, истэн. Дьэ, А. Буһан биэрбэт ас. Б. Ыстыырга кытаанах ас. В. Саллайбыт төбөлөөх киһи. Г. Быһаарыллыбат кыһалҕа. Кыычыкын оҕуһун баһа буоллаҕай. Буһан биэрбэт ас. А. Мин эбээм урут эбээлэрим уопсайынан туттар тыллар этэ. Астара өр баайы, мииннэрэ өр баайы буспатаҕына, дьэ кыычкын оҕуһун баһа буоллаҕай бу аһылыкпыт диэччилэр. Өссө туора баар этэ. Бу кыычкын киһи урут кинээс, былыр кинээс кулуба дуо. Хайра ыһыахха ду хайдах туора дьэ өйдөөн аһардым дьэ. Ис хоһоонноох эбит, мээнэҕэ кэлбэтэх эбит да. Историялаах эбит да. Сөп, дьонун эһиги хоруйгут А. Буһан биэрбэт ас. Буһан биэрбэт ас. Көрүөххэйиҥ сөп сыыһа дуо? Саамай сөп. Эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ өссө биир көмөҕүт баар. Аха, сөп, умнумаҥ. Үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыытыгар кэллибит түргэн оҥостук. Куба олохтоохторун сүрүн официальнай тыллара ханныгый? Дьэ Португалиялыы, испаниялыы, английскайдыы, французтуу. Кубинцы, да? Так. Испания это было. Испанский. Либо Португалия, либо Испания буолуохтаах, да? А Португалия? Куба. Билим 50 на 50 диэтэхпинэ явно итилэр хаалаллара. Это Харын тирэх туһанан кэмиэн манна туһаныахтаа этибит. Тирэх Чэрэ? Эһэн аалханы кыһытарый? Куба олохтоохторо сүрүн официальнай тыллара испанский. Эти Куба диэн ити Чили индики баар этилэр бутта дии? Кубаттан Фидель Кастро инди. Кинилэр испанский ды началар. Эти Тати урукку испанский ырыалары өйдүһат ылар онун эти билеким. Че Гевара били интервью сүтүм хаһанара. Ният ылыннааны. Тере? Испания ханнык ырыа бар? Билдер хоус. Бесаме. Бесаме mucho. Испанский. А чода кинилер? Испания. Испанияда. Ча болду. Да? Испания, Испания, Испания. Вот эти Португалия диэми хайдах баханан баарытай, Испания диэми ханан баарытай? Португалияттан Криштиану Роналду дойдута. Тук. Испанский. Испаниялыы хаҥараллар ити ити Америка, Северная Америка. Станислав Туяра. Испанскайды хаҥараллар, чилилар игин дикилер. Ну, Куба дикилер эмиэн хаҥараллар. А? Испания диэбит. Ча болду. Испания диэн ыллыбыт, Испания диэн ыллыбыт. Тэби бэйэбит атын омук буоллахпыт, саха омуга буоллахпыт. Онон Кубалар ханнык да тылынан хаҥаралын билимиэхпитин дөһөп. Бэйэлэрин дьыалалара диэ. Оннук. Бат. Биһи сахалыы хаҥардахпытына. Оннук. Сөп-сөп баһаалса көрүөххүн компьютербит. Сөптөөх хоруй ханныгый? Испаниялыы диэтилэр. О, молодец, испанскайды диэххэ сөп, дьэ үчүгэй. Билигин биһиэхэ көрөөччүбүт ыйытыга төрдүс ыйытыы. Көрөөччүбүт, кини Майа олохтооҕо, эһэбиирилаах буолуон сөп. Петр Неустроев диэн 35 саастаах эдэр киһи спорду наһаа эргиир сэҥээрэр быһыылаах, онуоха ыйытыыта маннык. Хаҥкынан хатааһылааһыҥҥа, чуол эбэтэр фигурное катание да, саамай ыарахан уустук ыстаныы ханныгый? Эһиэхэ варианнар Ридбергер, Сальхов, Аксель, Луц. О, дьайка дарейда буолар эбит Доктор Ридбергер, Аксель, тройной. Били, били ким? Бу да. Бу төрдүс ыйытыы. Тройной Аксель оҥорор били киммит деген тройной. Четверной аксель оҥороллор бытта четверной аксель буоллахтара. Ону бу количество өссө маннык обороттара иҥин киирэр буолуо дии. Сальхов эти Елизавета Туктамышева диэн какой-то тройной Сальхов оҥорор этэ да кини. Кини коронката дии. Онтон били кэнники олимпийский. Да бу Вера Васильевна кэлбитэ буолла явно таайарда. Кини ол фигурное катанияны батыһа дьон көрөр. Аны помощь друга индиэн баар эбит оллар кини Олох үчүгэй булуу дии. Аксель. Ридбергер. Чабачхат билиэхпит маны. Луц. Луц. Тройной луц индиэн баар булааччы, двойной луц. Аксель. Аксель диэн отон самый манык туохпут Манык да. Онтон биирдэр манык атахтара гыналлар да. Олор бэп. Чэрэ? 50 50 хайым бараммыт. Туттаҕыт да? Онтукпут онтукпут буоллаҕына явно Аксель уонна Сальхов хаалыаҕады. Үмбэппин, оннук тиадыыбын. Отути олимпийскай чемпионкаларбыт, которые были русская ракета Александра Трусова. Хайдах ойору? Четверной аксель ойорду тугу эрэ гынар бытта. Четверной аксель, ото самый маннык мощный ойуулара четверной аксель. Чэрэ? Аны кинилэр булана баҕар бу Ридбергер диэн биирдэ эрэ эргийэн гынан баран сложная буолуо дии. Аксель типа биирдэ эргийиитэ простой, но кинини түөттэн оҥордоххуна крутой диэн буолуо. Бэппин. Самый сложный диэн. Нуччалыыттан. Бастатаҕына. Ча чэпчэки хоҕус, дыгыннарга ин чугас боппуруһу биэриэх халыы. Дыгын оонньуулартан ыйытыаҕын диигин да. Бэйэтэ бу дыгын оонньууту сылдьар буолааччы. Арааһа уонна ыһыах кэмигэр сылдьар. Олоҥхо ыһыаҕар сылдьар дуу. Олоҥхо ыһыаҕар. Аха, сөп. Чэрэ Туяра Анатольевна Станислав Николаевич туох диэн санаат? 50 сайы. Биэһэн биэһэн диэни ылабыт диэтилэр доҕоттор баһалса компьютербит көмөлөс эрэ арыйдыгар хаттылар. Туһаммакка ата урайаалар куһаҕаны бэп буола. Эпитим яһак сиэлден сальхов хаалыы диэн. Оччоҕуна көмөлөспөтө да? Аха, көмөлөспөтө. Акцияны Сальхов. Бу, короче, тройной Сальховы была Елизавета Туктамышева хайыр. Онто четверной акция лигин эти бу кэнники олимпийскай чемпионкалар Трусова. Трусова, ким этэй? А то Туктамышева была чемпионка была да. Чемпионка мира им была хаджутагынан баран кини олимпиада даже отбордамматаҕа. Очоҕуна Бу кимиин билимани 15-тээх, 14-тээх кыргыттар оччолорго оны билигин Аксель буоллун айка. Аксель ылабыт да? Мин эмиэ үлэһэбин. Аксель диэни оччону ыллыбыт, Аксель диэни ыллыбыт. Мин оттон ола биир бэйэм тууда хаҥарбакка олордум. Ари даҕаны бу фигурный катание-ттан ари ыраах оҕус киһибин. Онно ариги ударениетын сыыһеттим быһылаах. Сөп онон Аксель диэтигит баттайы. Сөп онон Аксель диэтилэр. Билигин биһиги халгыы Хомус музейын үлэһиттэрин кытта халгыы оонньуубут туһуохту эбитэ кинилэр кытта быраһайдаһабыт көрүөххэ баһалыста. Септөөх хоруй көрүөххэ. Сеп эҕэрдэ. Наһаа үчүгэй, молодецтар. Петр Неустроевка биһиги Майа олохтооҕор ис сүрэхтэн махтанабыт уонна күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ ыйытыыларгытын биэриҥ. Иннэ электроннай аадырыһы билин көрдөрүөхтэрэ, онно хайаан да бэйэҕит ыйытыыларгытын ыытыҥ. Сөп ханатайбыт бүгүн бу хэтиҥҥи ый бүтүүтэ хомус декадата буола турар, хомус күнэ. Онуттан биһиги наһаа эҕэрдэлиибит, биһигини омук быһыытынан киэҥ сиргэ таһаарбыт биһиги бар-суох инструмеммыт буолар буллаҕа дии. Бу мин хомустаах олоробун. Готовцев Иннокентий Никитич биир дойдулааҕын оҥорбут хомуһун дьалороҕотти. Да. Аха. Хөп. Ону буллаача бу эһэпкетинен биир дойдулааҕын Иннокентий Никитич Готовцев хомуһа диэтин дии. Аха, хөп. Онон буллааны мин буллааны кини хомуһун тыаһын аха чүйдө хоҥкунасси. Хөп. Бу истэн көрүҥ эрэ кырадык. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ, онуоха Готовцевка ыйытыылаах пын маннык диэн. Чэрэ истиҥ, баһаалыста. Биллэр хомус ууһа Иннокентий Готовцев урукку сылларга туох идэлээҕинэн биллэрий? Эн итиэр кини идэтэ. Специальность былайы отоһут, рационализатор, осеменатор, худуоһунньук. Дьэ, туох идэлээх киһи хомус ууһа буолбута буолуой? Рационализатор. То кини чигинен бастыгы үөрэҕэ саха тылын учутала. Саха тылын эппетаҕын. Саха тылын учутала хеп. Хеп. Онтон уопсайынан кини уопсайынан жарк туох рационализатор диэн ону маны аятчы диэн болар булла ди. Хеп, ону кини боллана туох диэн юбилейдаах выставкатыа бара сылдьыбытыгар оннооҕор били манык эстер туохтара айан турардаах, оттон уопсайынан кинини бэт үчүгэй рационализатор быһыытынан намҥа билинэллэр этэ хас тыл эппик киһи барыта оннук диэн. Ол иһин оннук буолуо дии саныыбын. Сөп, онон эһиги хоруйгут бириэмэ бүтэн эрэр. Рационализатор. Рационализатор диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйиҥ биллэр хомус ууһа Иннокентий Никитич Готовцев урукку сылларга туох идэлээҕинэн биллэрий диэн рационализатор диэтилэр. Сөп тусыыһа дуо? Самый сөп рационализатор диэн сөпкө олох таайдыгыт уонуттан доҕоттор. Эһиги бэйэҕит идэлэ эйгэҕитин төһө билэр эбиккит диэки тургутан көрдүбүт. Бэккэ диэн билэр эбиккит. Наһаа үчүгэй. Оны күндү доҕоттор Туйаара Анатольевна, Станислав Николаевич биһиги үрүҥ көмүс мэтээли ыллыбыт ээ. Ага. Туйаара Анатольевна сөге көмөлөһөрүм дуһуоҕа ду диэтэ. Дьаха көмөлөһө хааллороҕун кэлэҥҥин. Онуттан үрүҥ көмүс мэтээл ыллыгыт. Наһаа үчүгэй. Ол гынан баран бириэмэ бүтэн хаалла. Онон дьэ кэлэр нэдиэлэҕэ аан бастакынан хойутаабакка кэлэҕит уонна кыһыл көмүс мэтээл туһугар киирсэбит. Сөп да? Киирсэбит. Олох бэлэмнэнэн кэлээриҥ. Атын мин санаабар тэрээһиннэргитин мэһэйдииллэр буолда уһаҕана. Чугаһана кэпсэтиэхпит туоҕум уларыы буолбатах. Главное, 30 театр оперы балета күүтэбит. Кэлээрин. Сэтинньи 30 күнүгэр Сурун Мулланаатынан опера уонна балет государственнай театрыгар улахан тэрээһиҥҥэ хомуспутун дьэ уруйдуохпут айхаллыахпыт турдаҕа Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэй. Чэ, бу бириэмэҕэ өркөн өй биэриибитин түмүктүөххэйиҥ. Онуттан элбэҕи ааҕыҥ, билиҥ, көрүҥ, киһини таҥаһынан көрсөллөр, оттон атаараллар өйүнэн. Онон инньэ диэн тураммыт эһиэхэ элбэх кинигэни ааҕыҥ, кинигэ билии төрдө буоларын хаһан да умнумаҥ. Уну бу үүммүт өрөбүллэри бэрт сэргэхтик, туһалаахтык чугас дьоҥҥутун кытта умнулубаттык атаараргытыгар баҕарабыт. Мантан салгыы биһиги биэриибитигэр киэһээҥҥи ыччаттаргын аллаах уонна диэн биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Барыгытыгар барыытыыны баҕарабын, аныгы көрсүөххэ диэри.